Рәсәйдән Йәмәгать палатаһында ҡатын-ҡыҙҙар сәләмәт киләсәк өсөн форумы үтте. Форум илдең әүҙем йәмәғәтсе ҡатын-ҡыҙҙарын бергә йыйҙы. Башҡортостан вәкилдәре лә ҡатнашты. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан дәүләт йылышы ҡоролтай депутаты, Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәте рәйесе Гөлнур Ҡолһарина. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Гөлнур Ғәлнуровна, шулай итеп, Мәскәүҙә ниндәй тәьҫораттар менән йөрөп ҡайттығыҙ? Был форум ғөмүмән ниндәй мәсьәләгә иғтибар бирҙе? Рәсәй ҡатын-ҡыҙҙары ижтимағи йәмәғәт ойошмаһы беҙҙе төбәктәрҙән иң әүҙем ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаларын етәкләгән лидерҙарҙы йыйып, шундай һау-сәләмәт тормошҡа арналған форум үткәрҙе. Һәм ысынлап та форум бик юғары кимәлдә үтте, сөнки беренсенән ул Рәсәй Федерацияһының Йәмәғәт палатаһы сиктәрендә төрлө сәйәсмәндәр, билдәле спикерҙар, билдәле шәхестәр ҡатнашлығында ойошторолған түңәрәк өҫтәлдәр һәм шул уҡ ваҡытта төрлө номинацияларда, наградалар менән мәшһүр Рәсәй кимәлдәге ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙы бүләкләүҙә булды. Ысынлап та беҙ дә Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәте ҡатын-ҡыҙҙың статусын үҫтереү, әсәлекте, балалыҡты яҡлау буйынса күп төрлө саралар ойоштороусы йәмәғәт ойошмаһы булараҡ үҙебеҙҙең ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе проектыбыҙ менән сығыш яһаныҡ. Һәм бына был форум сиктәрендә лә бик әүҙем ҡатнашып, киләсәккә үҙебеҙгә төрлө юҫыҡта эшләйәсәк күҙаллауҙар менән, маҡсаттар менән ҡайттык. Һеҙҙең бына был сығышығыҙҙы нисек ҡабул иттеләр? Ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе тигән конкурсҡа ниндәй тәьҫораттар менән уртаҡлаштылар? Беҙҙең проект инде күрше төбәктәрҙә күптән билдәле. Беҙ быйыл 6-нсы тапҡыр был проектҡа старт бирҙек. Һәм күрше төбәктәрҙән Ырымбур өлкәһе, Пермь крайы, Татарстан, Силәбе өлкәһе, улар йыл һайын ҡатнашып баралар. Шуға күрә мына быйыл да беҙ уны бөтә Рәсәй кимәлендә ойошторасаҡбыҙ тип килешеүҙәр төҙөнөк был форум сиктәрендә. Һәм ысынлап та уҙған йылдың 5-нсе тапҡыр ойошторолған ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе сиктәрендә беҙ күрше өлкәләр менән дә бындай килешеүҙәр төҙөгән инек. Һәм быны бик яҡшы ҡабул иттеләр, сөнки беҙҙең номинацияларға килгәндә ул номинациялар төрлө юҫыҡтан һәм ул Рәсәй ҡатын-ҡыҙҙары ойошмаһы менән күп маҡсаттары тап килә. Уртаҡ. Һәм беҙҙең бөтә эшләгән эштәребеҙ дә ул иң мөһиме ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙы халыҡҡа, илгә танытыу, күрһәтә белеү, хеҙмәт кешеһен күрһәтә белеү. Тимәк, милләтебеҙҙең киләсәген дә күҙ аллау тигәнде аңларға була. Милләтебеҙҙең киләсәген күҙ аллау, рух һағында, тел һағында, шулай уҡ мәҙәниәт һағында тороусы мәшһүр билдәле шәхестәребеҙҙе, ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙы ла донъяға танытыу. Был конкурс хаҡында беҙ тағы ла һөйләшербеҙ әле. Хәҙер тағы ла бер тапҡыр Мәскәүгә әйләнеп ҡайтҡы килә. Бына был форумда айырыуса кемдәрҙең сығышы ҡыҙыҡлы булды һәм ниндәй фекерҙәр төп иғтибар үҙәгендә булды? Бигерәк тә был форум сиктәрендә сығыш яһаусы башҡа төбәктәрҙән килгән ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаларының лидерҙарының сығыштары мөһим булды, сөнки улар да тәжрибә менән уртаҡлашыу йәһәтенән үҙҙәрендә ниндәй проекттарҙы тормошҡа ашыралар. Киләсәктә тағын да уртаҡ проекттарҙы булдырыу өсөн майҙансыҡтар ошолай Рәсәй кимәлендә булырға тейешлеген билдәләп үттеләр. Шул уҡ ваҡытта Рәсәй кимәлендә эшләп килеүсе беҙҙең сәйәсмәндәребеҙ, билдәле актрисалар, мәҙәниәт өлкәһендә, спорт өлкәһендә эшләүсе ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙың сығыштары мөһим булды. Һәм шул уҡ ваҡытта психологтар, төрлө өлкәлә эшләгән табиптарҙы ла йәлеп итеүе ул кәрәк ине. Сөнки беҙ бәйләнештәр менән уртаҡлаштык, киләсәккә лә уларҙы үҙебеҙҙең форум сиктәрендә саҡырып, беҙҙең республика ҡатын-ҡыҙҙарына күрһәтеү, уларға ла тәжрибә менән уртаҡлашыу, фәһемле осрашыуҙар ойоштороу өсөн маҡсаттар билдәләнек. Һәм әйткәндәй, беҙҙең унда ҡатын-ҡыҙҙар ғына булманы, билдәле ир уҙамандар да булды, билдәле спортсылар, шулай уҡ беҙҙең социаль сетәрҙәрҙәге сәхифәләрҙән күргәнһегеҙҙер, онда шул уҡ сәйәсәт өлкәһендә, спорт өлкәһендә, кино өлкәһендә уңышлы эшләүсе ир уҙамандарыбыҙ, бизнес өлкәһендә. Һәм әйткәндәй, беҙҙең был Рәсәй ҡатын-ҡыҙҙары форумы, улар киләсәктә Ялта сиктәрендә, ондағы иҡтисади форумда ла үҙҙәренең ҙур сараһын ойоштормаҡсы. Һәм бында беҙҙең бизнес-ледиҙарыбыҙ төрлө юсыҡта эшләгәндәр күп. Һәм улар да беҙҙең республикаға рәхмәтле булып ҡалдылар, сөнки беҙҙең республика тарафынан премьер-министр Андрей Назаровтың да был форумға ҡатнашлығы бар.
Бына был форум «Ҡатын-ҡыҙ сәләмәт киләсәк өсөн» дип атала. Был форумда бары тик бына физик сәләмәтлек тураһында гына һүҙ бардымы, әллә рухи сәләмәтлек тураһында ла шундай фекер алышыу ойоштырылдымы? Сынапта был форум сиктәрендә төрле юсыҡта эшләүсе ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ күбине, хатта шулай күп балалар тәрбиәләгән. Билдәле шәхестәр араһында үҙенсәлекле балалар тәрбиәләгән, мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙы тәрбиәләгән әсә ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ да булды һәм уларҙың да сығыштары киләсәктә нисек һынып ҡалмаҫҡа, психологик яҡтан күңелде нисек тынысландырыу, уны тулыландырыу һәм ошондай көрсөктәрҙән сығыу кеүек, социаль-психологик реабилитация кеүек сығыштар да бик мөһим ине. Сөнки ҡатын-ҡыҙ ул төрлө юсыҡта эшмәкәрлек алып бара. Бында инде спорт, физик яҡтан гына дөрөҫ туҡланыу, сәләмәт һау тормош алып барыу гына түгел, ысынлап та үҙеңде ҡатын-ҡыҙ булараҡ энергия менән тулыландырыу һәм психологик яҡтан да нығыныу, ғаиләңә, хәләл ефетеңә терәк булыу өсөн дә күп кенә мәғлүмәт алып булды. Һәм бына Башҡортостанда йылда үткәрелә килгән, һеҙҙең менән әңгәмә башында әйтеп үткән ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе конкурсла бына ошондай милләттең рухи һәм физик сәләмәтлеген үҫтереүҙә, һаҡлауҙа ҙур роль уйнай. Әлеге ваҡытта билдәле булыуынса, был конкурстың 6-нсы этабы башланып тора. 6-нсы тапҡыр башланды. Һәм ниндәй этап бар әле? Ойоштырыласаҡ конкурстың әле муниципаль этаптары башланды. Беҙҙең республикабыҙҙың район һәм ҡалаларында һайлап аҙылыу турҙары башланды. Ә инде ғинуар айында беҙ муниципаль этаптың еңеүселәрен йыйып, уларҙы инде Рәсәй кимәленә сығарыу буйынса эште башлаясаҡбыҙ. Һәм ғинуар айында беҙҙең бөтә Рәсәй конкурсына старт бирәсәкбеҙ. Кемдәр ҡатнаша ала? Бөгөнгө көндә беҙ инде күрше өлкәләргә бының буйынса ҡағиҙәләр туплаган положениеларҙы ебәрҙек. Йома көндө Ульяновск менән тура элемтәлә, шулай уҡ Рәсәйҙең башҡа төбәктәре менән эште алып барасаҡбыҙ. Һәм 18 декабрға беҙҙең планлаштырылған Татарстанда бөгөлмәлә ҡатын-ҡыҙҙар менән шулай уҡ сара һайлап алыу турҙары башҡарыласаҡ. Унда милли кейем буйынса төрлө стилдә эшләгән, беҙҙең этник модаға ҡағылышлы ҡатын-ҡыҙҙар араһында ярыш буласаҡ. Әйткәндәй, быйыл беҙ улар менән килешеүҙә төҙөгән инек. Шуға күрә төбәктәр менән эштәр башланды. Ә конкурсҡа килгәндә, ғәҙәттәгесә 10 номинация беҙҙең тороп ҡалды. Үҙгәрештәр юҡ тимәк. Иң мөһим номинация инде ул уңышлы шәхес балалар тәрбиәләгән күп балалы әсәләр араһында. Һәм конкурстан тыш Рабиға Ҡушаева исемендәге медаль тапшырыуҙа бар, шулай бит. Мәшһүр ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙға, шәхестәребеҙгә Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар йәмғиәтенең билдәле тарихи шәхес Рабиға Ҡушаева исемендәге ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе медалын тапшырыу да ошо конкурс сиктәрендә буласаҡ. Һәм бында, әлбиттә, беҙ дин һәм милләт сикләүен ҡуйманыҡ, сөнки ошо милли-мәҙәни үҙәктәрҙе үҫтереү эшендә беҙҙең төрлө милли төбәктәрҙә эшләп килеүсе мәшһүр ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ күп, уларҙы ла күрһәтеп үтергә уйлайбыҙ. Һәм әлбиттә, үҙебеҙҙең башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының бына ошондай ил киләсәгенә индергән өлөшө тураһында ла башҡа халыҡтарға танытыу, белдереү маҡсаттарыбыҙҙың береһе булырға тейеш. Иң мөһиме беҙҙең маҡсаттарыбыҙҙың шул, Башҡортостанда беҙҙең башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙың эшмәкәрлеген күрһәтеү, уларҙы Рәсәй кимәленә күтәреү һәм әлбиттә танытыу. Бына ошо ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе конкурсы, ул үҙ сиратында республикаға ғына түгел, ғөмүмән Рәсәйҙәге йәмғиәтебеҙҙәге ниндәй проблемаларға иғтибарҙы йүнәлтте? Сынапта был конкурстың шулай актуаль булыуы һәм йыл һайын популярлыҡ яулағаны ул беҙҙең төбәктәрҙә эшләп килеүсе йәмәғәт ойошмаларын етәкләүсе ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙы халыҡҡа күрһәтеү һәм бында ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең күп кенә ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ ғаиләлә лә, дәүләт эшендә лә, йәмәғәт эшендә лә алдыңғылыҡты бирмәй эшләйҙәр. Һәм күпселектә йәмәғәтселектең ошонда ауыр йәмәғәтселек бурысын ҡатын-ҡыҙҙар етәкләй. Ҡатын-ҡыҙҙар етәкләй һәм ҡыҙғанысҡа ҡаршы күптәре дәүләт наградаларына лайыҡ түгел. Шуға күрә беҙ йәмәғәт ойошмаһы булараҡ уларҙың хеҙмәтен күрһәтеү йәһәтенән был эште башҡарабыҙ. Һәм әйткәндәй, беҙ аны үҙебеҙҙең иҫәпкә алып барабыҙ. Беҙҙең партнерҙар ярҙам итәләр һәм бына партнер булырға теләүсе, кемдәр беҙгә ойоштороға, ошонда ҡушылып китергә теләй, беҙ уларҙы ла фекерҙәштәребеҙҙе саҡырабыҙ, сөнки был йәмәғәт конкурсы булғас, бында инде дәүләт сығымдары һалынмаған, беҙ тик үҙебеҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ, беҙгә терәк булған ир уҙамандарыбыҙҙың ярҙамы менән был конкурсты атҡарып киләбеҙ. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, бәлки тамашасыларға айырым теләктәрегеҙ булыр.
барыһына ла исәнлек, һаулык теләйем. Ел адагына якынлаша, һөдемтәләрне барлап, киләһе елга яңа өметтәр, яңа максаттар, яңа пландар менән исәнлектә, һаулыкта матур итеп яшәргә һәм тормыш дәвам итә, был пандемияларда үткәрергә булһын. Иң мөһиме якындарыбыз, эргәләге тугандарыбыз, гаиләләребез менән бергә бердәм халык ил мәнфәгате өчен эшләргә һәм бер-беребезгә терәк булырга. Иң мөһиме сәламәтлекте һайлайык. Сәламәтлек һәм был тормышта, был тормыш мәл генә бит инде. Шул мәлдең кадерен белеп, тәмен белеп, матур итеп яшәргә. Зур рәхмәт теләкләрегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студиялы Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты, Башкорт хатын-кызлар җәмгыяте рәисе Гөлнур Кулһарина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.